Koje je vaše mišljenje o štrajku? Pa mislim da je štrajk apsolutno opravdan, znači nastavnicima nije rasla plaća proporcionalno koliko je plaća rasla drugima u javnom sektoru. Pa ja osobno podržavam štrajk, uvijek sam za to da se svako izbori za svoje prava i načelno sam uvijek za. Mislim da nastavnici imaju puno razloga za štrajk osim čak plaća, znači to je taj socijaldarvinistički sistem ocjenjivanja koje želi uvesti ministarstvo, koji ima samo jednu svrhu, a to je da podijeli profesore i međusobno posvadi, jer ocjenjivanje koje ide od gore prema dole, ali nema uzlaznih putanji da oni dole mogu ocijeniti oni gore, stvarno će proizvest zaoštrene odnose među profesorima, među nenastavnom osobljem i u principu razjediniti profesore i nastavnike, što je jako loše, jer zapravo radnici kad su ujedinjeni solidarni organizirani su najjači.